Ike. Ah, yo gak pon tek. Gak tabon tek. Merek, merek. Pak. Oh iyo, bagi aja cek lo. Cak. Hai. Sap. Tu, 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 tu. Sapi balap. Wih. Dima, Bang? Di apo, Wan? Dakek rumah. Insya Allah, insya Allah, Wan. Takajuik ah. Ndak ado dah, ndak ado dah, takajuik. Insya Allah pai, Wan, Sabtu pai. Gimana? Iyo. Baco ro mah. Baco ro. Baco ro malimpoknyo. Awas, awas. Putiah. Uwai, uwai. Arah. Arah. Eh, dak ado jaringan mak suah. Aduh, penawan. Cicit lah. Sariang badan nak. Tak ado jaringan wak situ dah, Pak. Ah, tadi lai lah tanang ah. Kurang kandang cak ni. Yang kandang ambo, eh. Wei, main kanilo. Kan gi main ya, wei. Main kanilo. Ya. Hei, hei. Ya. Hei. Ya. Salah kandang lagi nyo. Salah kandang. Ado merek cek Legon. Ah, ndak tahu awak di matak lah. Matak lah. Kayak gadang lah nyo. Nyo gadang. Kalau gue enek. Nyo cak lah, kok. Nyo cak ketek. Iyolah. Tunggu lah, Senin. Senin buah. Tali je dia tangguh. Betul tali tu. Kemana lah kolam? Eh, nyo untuak apo adonyo? Jamu di sawah tu, ah. Indak tak bara meter dia, ah. Mano putiah dia? Panuah apo kecek dia, tangan awak. Ha. Alai, alai, lapan, lapan. Lapan, lapan je apo dia? Ya. Nampak kan ngenyek, kan ngenyek rasi kecek dah, ah. Lihat, ah. Alai. Ini dia, ah. Ah, deh. Nampak, Kak, eh? Kak. Deh, deh. Cukup dah. Pai samo Mak Ukin, ang. Agian ka mungko, cak mungko deh. Tu alah dia, dia. Gadang yang muko dak. Babungka-bungka. Akan